Bamun atum aphan, bamun atum kereng meji aphan le latum kam peklem varet nangji. Pu ya dak ketok. Lapen latum ke asomar ta ave, apiso ta ave, latum ke. Athema apiso lapen asomar anta bamun atum ahompoti. Vada ketok. Lapu hele. Bamun atum aproperty. Ba, a-section hadak 416 along. Chapter 8 along. Odhyay 8, pod 2, 416 pod dot likha ase. Hala dak. Sonsi ketok. Itum aphan ke apiso ta do nangne, asomar ta do nangne. Latum aphan an ke asomar apiso atum aphan an ta lake bamun atumsi ponlap titi nai. Lasi non ta osomar atum aphan, Morigaon bethe, Nagaon bethe, Golaghat, Silchar bethe pon varet ke di. Dopik ke di. Morigaon ta 2000 sose. DC office pensi nangthan dunlo netum aphan. Ningkan 2 aphrang. Lapen Nagaon ta do, oh, non ta netum kepejok un-e dolang. Bang ke Bijoy Senar pu aphan ta, Bijoy Bora pu amen ta le larphak. Amat, komatne a-Bora atumsi Uria gaon along, halatum bikok, api apo atum aphan pachethek dam longle. Yo, alam kebi ke. Ha Dengthauli asor, Chinthong asor. Netum DC aphan lo pilo, non SP abang, Nagaon SP abang, haladak ri damlo, amat hala arloso abang, halaso Bora apiso abang, aning chipithi varet pu. Longle, phule phukok theng varet pu. Ta theng varet seta lake lo along ke, jong hele theng seta lake van nangpo. Ini. Pejok bek ni, pejok bek ni. Pini ta, la neli than varet titi apotsi, pini police atum nang-enep dun. Aphrang abang ke, kiko hela, kopine, Manja. Hadaksi police inut mesen abang de course amonit. Amatsi nangkhang dunlo. DSP vang, kali OC kepu vang, vang tha ta ho. Municipality dak si dolo. Dak si dolo. Chok na hala ke, hala ta lo, hala ta nangji, mo nang. Ai, pini lapulo amatsi netum hadak ta minute 5 bake der ilo hadak ta. Amatsi dam, amatsi neli kipu ho, neli dhormiyo akam si kedamji. Apot ne mo tangdet si neli vangthupo pu. Amatsi tonte damnon pu yo. Dhormiyo akam ke, la Manusmriti ke dhormo ve. Ako la, Sipa dolang ke. Ha? Si nang dikila. Oh. Hala abang e vanvedet arkom lo. Jamrong. Oke. Hala ke. Bhagavad Gita ke di, dhormo, alam, lasi. Ako Manusmriti ke di, lata ako Manusmriti, ipakvet lo he, ejatvet lo. Ladak abang ke jerso lar hoi hoi. Ladak abang ke tir-ang. Ahok alam si ketok dak abang ke. Ahok alam toklap dak abang ke. Dak abang ke la India aso si pinchong thulo. Aning oilak na pu ilitum aphan si chinidet na pu amat lar chok dak abang ke. Bi. Ladak ke sita tokdetlo yo dei. Bamun atum ke hala angho pensi nangchonlo. Yo bamun. Hala ke. La Khotriyo atum ke lake aphang pensi nangchonlo. Hapu. Hala ke. Thai orli. Amen ke apok pen ke la Boisyo atum si nangchonlo. Oh, nangkeplang. Akengpak along pen ke itum lo. Tangho, kipu. Tribal atum lo. Oh ya, nangcheplang. Oh. Lasi itum aphan ke akengpak along ke monit ke amogos ave ke di lake aphu tarlok ke avelo ke. Itum aphan thang aphu tarlok ta ave pu itum aphan nangpu kangtum ke lapu ya. Thang ta chini nangne latum. Pu alam abang ke lahelo akita. Lasi mo netum, mohet neli kipu hedi. Chapter 8. Ya. Chapter 8. Verse, chapter 8 lo. Verse 416, bodi mo neli kipu la ke ya. 416 lo. Wife, son, and slave. Apiso, asomar, lapen asakor. These three are said to be, ne dhormo alam si kethan hu, pini. Ya, lasi, mo kadokave ta hadak than nangji, lake 144 ke do sita dhormo alam kethan long eh. Latum ke property avelo, latum ke, whatever property they acquire is his, to whom they belong. Tar mane is his, hala Brahmun aphan, Bamun aphan lo kipu dak, apa ya? Bamun abostu lo latum ke, pu ya kipu itum aphan. Lasi itum aphan ke thangta lam chini nangne pu. Dopik la he dak ketok ho. Lam thanvare titi atum aphan ke ingchin peso peme peme amat at anghu chut thor nangji puta dak tok ho. Film dulu ke? Ya. Film lo ta do. Tisri Azadi. Tisri Azadi ke dak pensi manlo. Lapen RSS ke latum dak pensi klemlo. Laso akam. La tok-etlo, la akam pedokok hangjang nangji pusi RSS atum keklemlo. Ani RSS atum kipu aling si BJP atum keklem ke di. Lahelo. Non tribal atum kedun baret ke amethang abirudhe si kacheklemlo. Abinong ke. Yo. Tribal atum BJP along kedun baret ke amethang abirudhe si kacheklemlo. Amethang kachepivirji aphan si keklemlo. Lasi itum aphan nangpivirji apotsi sakori anta nangpipedetlo ke non ke. Piduk nangji pulo ke ante. Ako poisa nangpipe te, hemso ta longle pu-ilo ke. Halabangso poisa rungpo kethon namni ke ha bamun aphanlo. Lapu ya latum kevi ke. Hala bamun si karkli atum aphanlo kethon nam nangji ke. Lapu. Latum abang kevi thu abang ke. Poisa anta lasi thon nam laplo. Halatum a-property pulo ke. Dak ketok. La poisa itum kelong anta halatum a-property pu ke kipu. Halatum a-hompoti. Lasi non pini ta neliphan ha Manja ta nangkhangdunlo, lapen vangthu chotdetlo, ako Longnit along ta ako nangkhangdunlo la police atum. Dak ta minute 10 bak derlo dak ta. Amatsi ne pulo ne ke dhormo akam si kedam pulo he. Amatsi nangpevangthuji dak abang ke,